Phaa eDelft kukho abantu ababhenefitayo ngezi mvula. Phaa eDelft apho ndihlala khona, laa ndawo kukho abantu abangena ngesikhephe. Umntu endlini yakhe kukho sikhephe, 10 rand ukhwela phaa usiwe endlini yakho. Abantu bamachwama bayakwazi ucinga, kodwa nini yitroli sisikhephe, yho. Kuthiwa yi-10 rand isikhephe. Uba ufuna endlini yakho phaa ebhek eDelft, khwelisa esikhepheni. Kom mama, kom, be careful mama, you must know how to trap me. Yazi asikhephe singavele sibhurkudu kabe nepicture yonondroko madonabo. Kanqandeni u-Triple V bethu naye ngeke. Hayi, into enzekayo phaa eDelft kukho abantu ababhenefitayo ngezi mvula. Semvula. Kukho abathandazayo ukuthi asabliviyere, please bring the iza nemvula. Uthi xa iqale dase, ithi xa ngathi iyajika uthi, "Hey man." Uyabazi ke ngothukisa. Hayi nkosi yam. Isigaqa emva kwesinye, esinye emva kwesinye. Hayi zinkosi.